Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai, chyeju nhtoi rai u ga, ngu shakram ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta kyingdan jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte kabu gara ai chyeju gaw tun nawng e hkam la lu nga u ga law. Jahpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, htani htana asak gaw hpa rai ta, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang e, dai ni ndai mahtai gaw anhte langai hpra na asak hkrun lam hta nga nan, nga ra ai mahtai re. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte ndai ga san a mahtai hpe atsawm sha shang shang lang lang n chye da ai re majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e hkrat sum mat ai, myihtoi masu ni a hpang hkan mat ai, sharin achyin shut ai ni a hpang hta hkan nang mat ai ni law law rai wa ai. Dai majaw dai ni gaw htani htana asak ngu ai gaw hpa baw re ai, ngu hpe dai ni anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Yawhan laika daw kaba 17 kaji 3 hta e, htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa, Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Htani htana asak ngu ai gaw, langai sha rai nga ai, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, langai sha rai nga ai tengman ai Karai Kasang hpe, matut na hpa baw bai nga ta nga jang e, nang shangun dat ai wa, Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu gaw hpa baw re ngu hpe n chye ni law law nga. Yesu Hkristu gaw hpa baw re ai tang yang, htani htana asak nan rai sai. Dai ni anhte Hkristan ni law law gaw Yesu Hkristu hpe htani htana asak ngu na n shadu ai. Dai majaw, ya anhte hta hpa baw byin wa ta nga yang, Yesu hpe kaga, Hkristu hpe kaga rai na garan wa ai gaw, htani htana asak gaw Yesu Hkristu ngu ai langai sha re ngu hpe n chye ai majaw re. N chye ai majaw. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw mahtai asan sha jaw da ai. Htani htana asak gaw kaning san ai gara hku, kaning re ai hpe htani htana asak ngu ai ta nga jang e, langai sha rai nga ai, tengman ai, nang Karai Kasang hpe mung, Karai Kasang hpe mung, matut na baw rai, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, ndai gaw kaga ga garan da n re ai langai sha re ngu hpe e tsun da nga ai, Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai. Dai ni anhte nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam hta, Yesu Hkristu hpe nang atsawm sha chye chyang sai kun? Yesu Hkristu ngu ai gaw kadai re ai? Yesu Hkristu ngu ai gaw kaning re ai wa re ngu hpe nang atsawm sha chye sai kun? Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu ngu ai gaw, dai ni yubak lu ai shinggyim masha ni hpe tsawra nna, wudang ntsa hta jen noi si hkam let, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai, yubak lu ai shinggyim masha ni a gawng malai, si hkam ai, makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang re ai, Yesu Hkristu ngu ai gaw. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu re ai ngu na hkap la kamsham ai, chye chyang ai ni yawng hkra hte gaw, htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu hpe lu ai ni re. Yesu Hkristu hpe lu ai ni re. Hpa majaw dai ni anhte ni Yesu hpe kaga, Hkristu hpe kaga di na hpa majaw anhte garan taw nga ai ta? Manghkang gaw Yesu Hkristu gaw htani htana asak re ai ngu hpe n chye ai majaw re. Dai ni anhte gaw htani htana asak a majaw, dai ni anhte Karai Kasha tai lu ai re. Dai ni anhte yubak lu ai ni re ai, dai yubak a shabrai si ai ngu ari hpe anhte hkam sha na, dai ngarai tsin-yam hpe hkam sha ra na, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai, shi a masha ni, shi grai tsawra na hpan tawn da ai, shi a shinggyim masha ni shi hpan tawn da ai ni hpe, Karai Kasang gaw dai ngarai ngu ai yubak a shabrai si ai ngu ngarai de n kam sa shangun kau ai. Hpa majaw shi a asak wenyi anhte kaw bang da ya ai, dai wenyi sum mat na hpe n ra ai majaw, Dai ni anhte hpe kasha shingtai rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte shinggyim masha ni a matu dat dat ya ai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hkam sha ra na nni nkri, machyi makaw, ru yak tsin-yam hpe shi hkam sha kau ya ai, shi hkam la kau ya ai. Yubak a shabrai si ai ngu ari hpe mung Yesu Hkristu gaw shi nan nan anhte a gawng malai hkam kau ya ngut sai re. Dai Yesu Hkristu gaw hpa baw ta nga yang, htani htana asak re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai htani htana asak lu la ai ni re. Lu la ai. Dai majaw htani htana asak ngu ai gaw, kaning re ai hpe tsun ai rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai sha re. Karai Kasang hpe tsun ai, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Dai majaw dai ni Chyum laika hta anhte hpe mahtai jaw da ngut chyalu rai timung, dai ni anhte ni lam dam taw ai ni law law nga ai. Chyum laika hta anhte hpe mahtai asan sha jaw da sai. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai. Shanhte ngu ai gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha, dai ni anhte shinggyim masha ni yawng hkra hpe tsun ai rai sai. Dai ni anhte ni, dai asak hkrung ai Karai Kasang, tengman ai Karai Kasang, langai sha re ai Karai Kasang, dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte atsawm sha chye chyang ai ni rai sai gaw, nang gaja wa chye chyang ai wa re ai nga jang, dai Yesu Hkristu ngu ai htani htana asak hpe nang lu ai wa rai sai. Madu Yesu Hkristu mung shi hkum shi nan nan mung anhte hpe ga sadi jaw da ai. Anhte hpe ga sadi jaw da ai. Madu Yesu Hkristu shi hkum nan nan htani htana asak re ai lam dai ni mungga hta shara law law hta dai ni anhte hpe e shi sakse hkam da ai. Shi nan nan anhte hpe tsun da ai re. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 28 kaw yu shaloi mung, htani htana asak hpe shi jaw ai. Dai ni anhte ni hpa baw naw dam taw na, htani htana asak ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan nan rai sai re. Matut na mung Yawhan laika daw kaba 6 kaji 47 hta mung anhte hpe tsun da sai. Dai Madu hpe hkap la kamsham ai wa gaw htani htana asak hpe lu na, dai htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu hpe lu na, asan sha re ai Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 40 kaw yu shaloi mung anhte mu lu ai. Htani htana asak ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan nan re ai lam hpe, dai ni anhte hpe e, Chyum mungga hta anhte hpe tsun da sai re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, htani htana asak hpe lu la na, yubak a shabrai, si ai, yubak a ari, tsin-yam hpe anhte n hkam sha ra sai. Si ai kaw na asak hkrung ai ngu de, matut na lahkam lu ai ni rai sai, nga na, dai ni mungga hta anhte hpe Yesu Hkristu shi nan nan asan sha tsun da sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai gaw, htani htana asak ngu ai gaw, Yesu Hkristu nan rai sai. Dai htani htana asak ngu hpe garan kau n mai ai, ginhka kau n mai ai, kaga ga di kau n mai ai, langai sha re ngu hpe anhte galoi mung, anhte a myit masin kraw lawang hta bang da ga. Htani htana asak ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a asak re ngu hpe nang gaja wa chye na hkawn hkrang let nang hkap la kamsham ai rai yang, nang hta dai htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu nga sai, nang lu la sai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai, dai majaw dai ni anhte n dam ga, anhte n shut kau ga, dai mungga hpe anhte n kabai kau ga, mungga hta anhte hpe Karai Kasang shi nan nan anhte hpe mahtai jaw da sai. Ngai gaw kaning re ai wa re, ngu hpe Karai Kasang shi nan nan anhte hpe mahtai jaw da sai re. Dai majaw dai ni anhte langai hpe mung, shinggyim masha ni tsun ai ga hta, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga, anhte hpe jaw da ai mahtai hpe anhte ngang ngang hta la lu ai ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat mayu re. Hpang jahtum hku na Chyum daw hpe hti nna hpun dim da mayu ai. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa, Yesu Hkristu hpe mung shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe n chye n chyang ai ni gaw, htani htana asak hpe lu na n re ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang ai lam gaw, htani htana asak hpe lu la ai lam, htani htana asak re ai lam, mungga hta anhte hpe sakse hkam da nga ai, mungga hta anhte hpe mahtai jaw da sai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, dai htani htana asak rai nga ai Madu Yesu Hkristu hte rau ahkying aten shagu hta chye chyang ai hte hkau chyap ai hte sak hkrung lu ai ni rai u ga, yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Matut na mung Karai Kasang gaw matut na mungga hpe chye na hkawn hkrang hkra jahpaw jahprang ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.